Bienvenidos Cheesecakers a este sexto video de su canal Cheesecake. Estoy aquí para compartirles un tema muy interesante, al igual que los anteriores, pero este tiene la particularidad de que ha sido el resultado de los videos anteriores. Realmente a mí me han cuestionado mucho, señores, el hecho de que yo he dicho tantas verdades por aquí. Y tengo que confesar que realmente ha sido difícil porque me han cuestionado familiares y amigos muy cercanos. Me preguntan, por ejemplo, mira, ¿por qué tú estás compartiendo todas esas cosas personales? ¿Por qué necesidad tú tienes de estar divulgando tu vida personal? Y yo realmente me quería tomar estos minutos para compartirles el por qué y para indagar en la razón por la cual nosotros como seres humanos ocultamos la verdad, señores, y es porque hace ruido y no debería ser así. Entonces, yo realmente estaba analizando el tema y me fui más allá. Yo entonces recordé que desde siempre, desde niña, he tenido problemas con mi mamá, que ya ustedes conocieron en el video anterior, porque yo siempre he sido muy honesta, porque no he tenido pelos en la lengua y porque específicamente con mi vida personal no he tenido ningún tipo de reparo en compartir incidencias, cosas buenas o cosas malas. Y esto también me ha traído consecuencias en mi vida a nivel profesional o personal, porque ciertamente cuando las personas tienen información sobre ti, tienen poder y pueden causar cualquier sinnúmero de situación negativa sobre ti. Pero esto no es lo único que sucede cuando compartimos cosas, también suceden cosas maravillosas. En este canal yo he sido testigo de que por medio de las enseñanzas y de la información que yo he compartido, muchísimas chicas, específicamente de la comunidad de Chicas Kiram, se han abierto de una forma impresionante y me han tenido la confianza de contar cosas que probablemente a ninguno de sus allegados le han querido contar. También pasó que luego de que yo publiqué que estoy divorciada, muchas personas se acercaron a mi madre en la institución donde ella trabaja para contarles que estaban pasando por el mismo proceso con sus hijos, señores. Y realmente ver que hay tantas verdades ocultas nos tienen que poner a pensar un poco por qué la verdad hace tanto ruido. Y me parece, mi humilde opinión, que es porque estamos en la búsqueda constante de vernos perfectos. Y no necesariamente es correcto. Nosotros somos seres humanos. Yo soy imperfecta y estoy feliz de tener tantos problemas, porque estos son los problemas que me han enseñado paso a paso a ser quien yo soy hoy en día. Y yo he aprendido todo esto compartiendo mis experiencias. He ayudado y también contando, he recibido consejos espectaculares. Quienes tienen la oportunidad de hacer una inversión económica y visitar un psicólogo, yo les recomiendo que lo hagan, señores, porque todos tenemos problemas que necesitamos trabajar. Es cuestión de nosotros ser honestos con nosotros mismos y con personas allegadas que nos puedan ayudar. Y con esto yo no quiero dejarles saber que yo estoy de acuerdo con que la vida de todos sea una guaguita anunciadora que andemos contando nuestras situaciones. No, porque no es así. De hecho, la vida personal, lo dice la misma palabra, somos seres personas, o sea, es íntimo. Pero con otras situaciones, un simple intercambio de palabras con un compañero de trabajo que probablemente un día te pregunte, ¿cómo estás? Y que tu respuesta sea excelente, cuando realmente tú sabes que en la mañana tuviste alguna situación personal. No es que divulgues tu vida, es que seas honesto, porque no necesariamente ocultándolo tú obtienes un beneficio positivo, es lo contrario. Quizás desahogándote, quizás manifestando cómo tú te sientes, tú puedas, como dije, obtener un buen consejo o quizás ayudar al otro que está pasando por la misma situación que tú. Y esa es mi experiencia. Yo abrí este canal como un proyecto personal con intención de contar un sinnúmero de temas profesionales que yo he aprendido en la poca experiencia como emprendedora que tengo, pero la forma en la que lo inicié fue compartiendo algo que yo debía contarle a mi comunidad de Chicas Kiram. Y sí, fue un tema personal, pero a raíz de eso, señores, pasaron cosas maravillosas. Yo me desahogué, que era mi propósito número 1. Mi mamá, que ella lo compartió con ustedes, sintió también liberación. Un sinnúmero de chicas compartieron tantas experiencias dolorosas conmigo y yo tuve la oportunidad de ser una herramienta de sanación. Entonces, compartir está bien, contar está bien. Nosotros no somos perfectos y realmente estar en la búsqueda de la perfección es lo que nos hace más infelices. Entonces, en este 2020, tómate como resolución ser un poco más honesto contigo mismo. Y luego, no necesariamente con una amiga, pero con tu mamá, con un hermano, porque realmente aquí es que encontramos lo que nos completa, esa forma de sentirnos auténticos y de lograr que cada situación que nos pase
que realmente las entendemos como negativas, no lo son. Son simplemente espacios para nosotros aprender, para nosotros saber que en cada una de las cosas que nos suceden hay un aprendizaje y no necesariamente hay que aprender en cabeza ajena. Realmente con cualquier situación que una persona que yo quiera mucho me cuente, yo aprendo un poquito. Entonces vamos a ser un poco más abiertos, no vamos a juzgar, vamos a entender que todos somos diferentes y que cada uno de nosotros tiene ideales, que tiene filosofías y que realmente de esto se trata. Estamos todos en un mundo simplemente para compartirlo y ayudarnos y ser felices. Si este video te gustó, si tú entiendes que le puede aportar a otra persona que probablemente esté muy cerrada con sus emociones, compártelo y suscríbete porque vamos a tener mucho contenido interesante aquí. Así que Cheesecakers, gracias por estar.